alustaks äkki sellest, et kes te olete ja kus te tulete? Me oleme Stereo Chemistry, me oleme Tartust. Suht kõik, jah. Okei, okay, kui ma oleksin Linnar Priimägi, siis ma küsiksin teid ilmselt, et kas te olete mehed või naised, on teil palju raha? Meil on palju raha, meil on mehed. Olete tänavuses eurokarusellis üsna tundmatud näod, et miks peaksid inimesed teie poolt hääletama? Sellepärast, et ma arvan, et Eesti muusikamaastik on pikka aega midagi uut vajanud, nii et tuleb meie, valige meid. Miks teil on selline nimi? See kõlab hästi. Sellel ei ole mingit konkreetselt. See abstraktseid tähendusi võib sinna mõelda mitmeid välja bändi seoseid, aga otseselt see lihtsalt ka. Näppi vahel või selle kohale. Kuidas te jõudsite selle nimeni nagu? Seal Siim pakkus välja nime, mis lühendil UFO. Siis me pidime lihtsalt otsima parema nime. Sõnaraamatust. Sõnaraamatust. Kellele teie muusika suunatud on? Teile. Neile. Kõigile. Almu Saagimile ka. Kas teie puhul kehtib ka see ütlus, et teeme poiste bänd, siis saame palju naisi ja feimi? Jah, absoluutselt. Selle pärast, kas te laulda oskate või? Ei oska. Me oleme lihtsalt ainult naiste peal väljas. Ainult. Kuidas teil on lood sellega, et Lauri Pihlab siin enne ütles, et tema seksib tihti enne esinemist. Et teatavasti sportlased näiteks enne võistlusi ja seks, et kas teie seksite enne laulmist? See oli väga jaamatav. Tegelikult ma ei taha üldse teada, et Lauri Pihlab teeb enne esinemist. Aga ei seksi meie tegelikult. Vähemalt mitte oma vahel. Mitte oma vahel.